Si te has preguntado por qué los pájaros hacen esta forma de V, pues hoy te lo voy a explicar. Muchas personas piensan que simplemente lo hacen para formarse y así no perderse. Pero esto no es así. El pájaro que está de primero es el que está cortando la resistencia del viento, por lo tanto trabaja más duro. Y los que están atrás, con cada aleteo producen una corriente de aire que ayuda al pájaro de atrás a ganar impulso. Cuando el pájaro que estaba de primero se cansa, uno toma su lugar.